Lacan tente de montrer un renversement par rapport à l'idée classique que le sujet est maître de soi. Więc tutaj Lacan próbuje pokazać pewne odwrócenie w stosunku do klasycznej idei, która jest taka, że podmiot jest panem samego siebie. C'est-à-dire que c'est l'idée que chaque sujet a, que puisqu'il dispose du langage, le langage, ça serait juste un outil dont il se sert pour maîtriser ce qu'il a à dire. Więc idea rozwijająca jest taka, że podmiot posiada język, którym posługuje się, aby zapanować nad sobą. Donc c'est là qu'il produit le renversement parce qu'il dit le sujet croit être le metteur en scène alors qu'il est la marionnette vivante. No i tutaj właśnie dokonuje się to odwrócenie, dlatego że Lacan mówi, że podmiot sądzi, że jest reżyserem, kiedy de facto jest marionetką. Donc vous voyez, une marionnette vivante, c'est une image forte parce que ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il y a un autre qui est en train de tirer les fils. Więc jak widzicie, jest to bardzo silny obraz, dlatego że z obrazu tego wynika, że jest jakiś inny, który manipuluje sznurkami. Donc on voit qu'est-ce qui est visé chez Lacan, c'est que ce qui est visé chez Lacan, c'est toute la théorie du moi autonome. Więc widzicie, że tutaj Lacan niejako l'ego psychologique wycelowuje ostrze swojej krytyki w psychologię ego, czy też autonomię ego. Donc, alors, la question importante donc que Lacan pose, c'est sur quoi se soutient un sujet. Więc ważne pytanie, które stawia tutaj Lacan, jest takie, na czym opiera się podmiot. Alors ça c'est une question qui aussi apparaît d'une autre façon plus tard, qui est une question essentielle dans l'enseignement de Lacan, qui est la question de il y a la structure, mais il y a aussi la position qu'un sujet prend à l'égard de la structure. Więc jest to kwestia, która będzie powracała jeszcze w tym fragmencie ogólnie w nauczaniu. I jest to kwestia, która dotyczy tego, że istnieje struktura, ale istnieje też pozycja podmiotu w tej strukturze i pytanie jest takie, jak on się w tej strukturze sytuuje. On reviendra sur ces points. Powrócimy jeszcze do tego punktu. Donc, la phrase suivante comporte une critique au clanisme et une définition de qu'est-ce qu'un fantasme, comme on l'avait évoqué vendredi. Więc kolejny fragment będzie dotyczył krytyki kleinizmu oraz tego, czym jest fantazmat, o czym już mówiliśmy w piątek. Alors, vous pouvez la lire. Le fantasme est l'illustration même de cette possibilité originale. Fantazmat jest zobrazowaniem tej oryginalnej możliwości. Oto dlaczego wszelka pokusa zredukowania go do wyobrażenia z powodu nieprzyznania się do porażki jest bezustannym nieporozumieniem, z którego szkoła kleinowska, która tutaj posunęła rzeczy daleko, nie wychodzi z powodu niedostrzeżenia kategorii znaczącego. Donc, il est sûr que la théorie de Mélanie Klein, elle est centrée sur la question du fantasme. Nie ulega wątpliwości, że teoria Melanie Klein jest skupia się na teorii fantazmatu. Le problème, c'est que c'est une théorie qui déconnecte complètement le fantasme du langage. Problem jest taki, że teoria ta jednocześnie odłącza całkowicie fantazmat od języka. Donc, ça réduit le fantasme à une série d'images qui habitent l'être humain. Redukując jednocześnie fantazmat do serii obrazów, które zamieszkują byt ludzki. Et ça a des conséquences, puisque la théorie de l'interprétation chez Mélanie Klein I ma to swoje konsekwencje, dlatego że teoria interpretacji u Melanie Klein est centrée sur cette idée qu'il y a un certain nombre de fantasmes qui sont à l'intérieur du sujet avec lesquels
il vient dans le monde, le sujet. Gdyż zgodnie z tą teorią w bycie ludzkim, w jednostce ludzkiej istnieje pewna liczba fantazmatów, z którymi ona przychodzi z którymi wchodzi w świat. Donc, c'est vrai que Mélanie Klein et ses élèves, notamment Suzanne Isaac, elle a parlé des fantasmes inconscients. Prawdą jest, że uczniowie Melanie Klein, spośród nich na przykład pani Suzanne Isaac więc ona na przykład mówiła o fantazmacie jako nieświadomym. Mais disons que l'idée de Lacan, et ça se confirme quand on lit les cas, c'est le fantasme comme imagination. Donc on revient à la distinction qu'on a fait au départ entre quelle est la différence entre les fantaisies et le fantasme. Pour Mélanie Klein, ça serait la fantaisie. Natomiast w przypadku Lacana, i to się potwierdza, jeżeli czyta się przypadki, mówi on o wyobrażeniu, które szkoła Melanie Klein traktowałaby jako fantazję. Znaczy nie, odwrotnie. To znaczy, pardon, je me suis complètement confondu, je pense. Vous avez dit qu'il y a des imaginations. Que la théorie de Mélanie Klein illustre ce qu'on avait dit vendredi, que les fantasmes, en réalité, ça concerne la fantaisie, c'est-à-dire ce que quelqu'un imagine. Więc teoria Melanie Klein ilustruje to, że fantazmat de facto dotyczy fantazji, w tym sensie, którego żeśmy używali w piątek. Tego, co sobie ktoś wyobraża. Tego, co sobie ktoś wyobraża. Et l'autre point important, c'est que pour Mélanie Klein, le fantasme est déconnecté de l'autre. I drugi ważny punkt jest taki, że dla Melanie Klein fantazmat jest odłączony od innego. Ce n'est pas une réponse à l'égard du désir de l'autre, mais c'est quelque chose dont le sujet dispose, qui compte indépendamment de la relation avec l'autre. Więc nie jest to, tak jak mówiliśmy, fantazmat nie jest odpowiedzią wobec pragnienia innego, tylko jest po prostu czymś, co podmiot ma do swojej dyspozycji. Donc, ce qui donne finalement une idée du fantasme général au sens où tout le monde a les mêmes fantasmes. Co ostatecznie daje taki ogólny pogląd na fantazmat, gdzie każdy posiada jakby ten sam fantazmat.